Helo, fi yw Gwern a dyma fy ngaid I Bae Caerdydd. Dyma'r Senedd, lle mae pobl seneddol yn gwneud fyny ei meddyliau am ein bywyd ni, actually. Bit ffilm. Ie, oce, na'n siarad gyda chi'n hwyrach. Ie. Ma' nhw'n... Nhw'n ffilmo, come on! Ie, mae'n munud. Ie, so ma' 'na... Sgusod o chi, sa'n gallu canolbwyntio gyda chi blaen tu ôl I fi? Ie, so ma' 'na pobl... Compass. Right, ie, wel, os ni am ddod lan i'r Senedd, mae gen nhw... Dan. Esgusod o chi, mae'r wallt yma'n enwog! Na, mae'n hyn. Ydy mae, Reit, fi off. Wel, dyma gerflun poblogaidd iawn yng Nghaerdydd, os chi'n edrych, mae'n edrych fel gwyneb o'r ochr hyn, ond os chi'n dod rownd ag yn edrych o fan hyn, mae'n edrych fel cwch. Ac felly tu fewn, mae wedi siafio... Right. Dyma olygfa neis a dyna Westi Dewi Sam lle mae'r celebs I gyd... na! Teledu! Dyma leiliad bwyta a siopa poblogaidd iawn yn y Bae. Gwern! A fama mae Roald Dahl Plus, lleoliad ar gyfer gyfles diledu Torchwood. Gwern!